Kéto. Sambut jani ké anak. Sambut. Pang mawat-mawat mabala besi. Sami mateja niki suryan sampun karyan sambutan. Mangkin nampak leluar ini Gusti Manohara. Ager Resi. Ayo mawat-mawat mabala besi. Nah, ayo, ayo, ini kita ketul nih. Ah, coba ketul lah. Ketul ini, wang, ini nangkap. Ah, tangkap lah malaib. Ah. Nakal ayu. Ah, sing ada tenaga, nakal ngrumang nih, kang awas ndayu ge mano. Ah, pang kuat dia makan, enggak, enggak, enggak. Ah, apa bang lu? Ayah. Ayam digoreng-goreng. Mangkin ngayam niki banten soroan, Gus. Nih, kakak, Bi. Nih, nih, ini tuh aja bareng ini, kakak, ini bareng. Nih, nih, nata banten.